rugen los motores, porque se acerca el evento que pone a rodar una gran pasión. Desfile de motos clásicas y antiguas, una tradición que por tercer año consecutivo llega a Envigado para que disfrutes de un momento sin igual. Agéndate el domingo 27 de agosto a las 10 de la mañana en el Polideportivo Sur, pasando por el parque principal de Envigado y regresando al Polideportivo. Conoce los detalles en envigado.gov.co. Juntos sumamos por Envigado.